Bi nomê Homayê Rehmonê Rehîm. Şewa ki pêşendê ci ra sond ib. Wexta yên vînayiş roj ra sond ib. Uya nêr û may viraşt ci ra sond ib. Gurî şima tewir bi tewir o. Kam dano bîyer pawitiş, uya ki zaf rind o raşt bikero, ma î ra rehetî hîn rehet kenê. Kom ki desttengî biker û xo kafî bivîno, hîn ki zaf rindî ra zî zur bivîno, ma zehmetî qey î kenê rehet. Wexta kot çal, mal û mulk fayde nîdono ci. Riya raştikîn muejnayiş gurî ma wo. Vernî zî peynî zî ay ma wo. Mi şima hemberê û adir ki alav keno vila, hişyar kerd. Xwerona ayê ki eşqîyayê, î kuenê de. Û ki ome zûrkerdiş û paştê xo kerd ci. Uya ki zaf yeno pawitiş zî î ra dûr yeno guretiş. Û ki mal xo ra dono û yeno pakbîyayiş û beno berz. Û cê î de tu kes hemberê guretiş de nîmetêk çin o. Tenya qey wayir xo yê berz dono, nezdî dî xo ra zî razî beno.